Катлы-катлы йорттар, катлам-катлам тормыш, ең һыҙғаны Башҡортостан яңы тормыш ҡормош. Башҡортостандың был тиклемдә ҡанатланғаны юҡ ине. Тормоштарҙың был тиклемдә ҡатламланғаны юҡ ине. Яҙмыштарҙың был тиклемдә һынғаны, ҡатҡаны юҡ ине. Күптән инде юлдаштың ошолай Өфө буйлап йөрөгәне, рухы берсә ҡанатланып, күңеле берсә талланып ҡайтҡаны юҡ ине. Ҡайтып етһә, тағы шул күренеш, тағы шул күренгес янда урала. Ҡурҡма. Ҡурҡма, юлдаш ағакайым. Һинән бөгөн мин бер тин һорамам. Мин бай бөгөн. Кеҫәм тулы аҡса. Үҙем ҡунаҡ итәм. Теләһәң. Заманында ниндәй егет ине. Ниндәй ярһыу, ниндәй ҡанатлы. Әйләнде лә бөттө күренгескә. Ҡалды шәүлә, ҡалды ҡарасҡы. Азаматтар менән бергә үҫте, афгандарға яҙмыш ташланы. Ут эсенән иҫән йөрөп ҡайтты. Йәне генә иҫән ҡайтманы. Йәне һынып, рухы һүнеп ҡайтты. Төштәренә инә мәшғәрҙәр. Ул уттарҙан ҡайҙа йәшенергә? Ни мәғәнә табып йәшәргә? Ата әсәһенең бөгөлгәне, үҙенең янып көйгәне. Ҡартатайҙың исеме таҡта ташта. Нисек ҡараймайҙыр ул аҡ ташты күреп ошо хәлдә ейәне. Шәжәрәнең һәр быуыны ғазиз, ҡайрылмаҫлыҡ булып үрелһен. Тарихтарда булып ҡалған уйҙар яңы быуындарҙа терелһен. Ниндәй өмөт менән барғайным бит, уңманы шул бөгөн сәфәрем. Шәжәрәм тип һаман сабасаҡмын, күпме ҡалған булһа йәшәрем. Ғәмһеҙ йәндәр күпме шулай йоҡлар, иҫәпкә барыулар һанға юҡтар, иҫһеҙлеккә иҫең китерлек. Рыуың һиндә туҡталмаһа ғына һынауҙы ел еңеп үтерлек. Эй, был заман хәләл закондарҙы харам яҡҡа бороп ебәрә. Төп законды бырғыларға була, тарихтарҙы боҙоп яҙы була, бырғыланмай бары шәжәрә. Шәжәрә шау тарих ҡына түгел, шәжәрә гел алға саҡыра. Атай булыр күпме ир йыраты аяғында баҫып саҡтыра. Тарих һөйләр, ағастар да һирәк. Урмандарҙы ҡырып һалғастың. Аҫыл ағастарҙың араһында иң изгеһе ырыу ағасы. Салауатты күргән имәндәр бар. Бу аттарға тамыр ебәргән. Мөмкин түгел хатта уларҙы ла ырыу ағасына тиңләргә. Иң олоһо илдең шәжәрәһе, шәжәрәлә халы хәтере. Аңы барҙың ғына атыр таңы. Хәтере булһа ғына, ил, тере. Шәжәрә шау тарих ҡына түгел, киләсәккә нығыраҡ ҡан тарта. Дөрөҫ булыр микән тик ҡуҙғанға ҡайырылып китеү ҡартатай.
Ини тыңлап, қуанам да улым, борсылам да. Бұндай дәуірдә иң ауыры һеҙгә. Күпме яшьтәр үҙен-үҙе һала ҡабергә. Яшьтәр менән эшләү һай, ҡатмарлы. Ошо эшкә ихлас тотондың. Бик еш ҡына ял итермәлдәр, онотолһа, әйҙә, онотолһын. Тик онотма, тиҫтерҙәрең менән һеҙгә илтеп янып йәшәргә. Юлда әләнгәмә күп булыр, иртә таңдан алыҫ сәфәргә. Ҡартатай менән ейәндең имен үтһен сәфәрҙәре. Мине һаман нығыраҡ арбай тарихтың тылсым серҙәре. Тәүге башҡорт йәшәгән саҡ, халҡыбыҙҙың сал дәүере. Табынғаны сыңрау торна, табынғаны изге бүре. Күңелемә тынғы бирмәй ҡаҙалғанда йәнгә бер сөй, мине тәүге башҡорттан да һуңғы башҡорт нығыраҡ борсой. Шәжәрәбеҙ тамыры тәрән, шыйығаймаһын тармаҡтары, ботаҡтарын ботарларға әҙер залим бармаҡтары. Иле өсөн баш күтәреп баш алмаған ситтә кемдәр? Ер сигенәсә киңәйгән башҡорт һөрөлөр һөргөндәр. Ҡыҫҡарғандай хоҡуғыбыҙ, тарайғандан тарая ер. Илдең тотҡаһы булырлыҡ аҙайғандан аҙая ир. Тыуған ерем, ҡәғбәм дә һин, ҡәлғәм дә һин, сәждәм дә һин, сәмғәм дә һин, тәғәм дә һин, йәм, тәм дә һин. Башҡортостан. Тарихыбыҙ ғорур, бөйөк. Күпме әйтмә, күпме яҙма. Башҡортостан. Һин ҡәғбәмде, һин ҡәлғәмде ҡаҡшатмаһын ил тарҡатыр сәйәсәттәр. Һанға һуҡмау милләттәрҙе, ниндәй илде итте һәләк. Ниңә шундай ҡыйралыштан юлбашсылар алмай һабаҡ? Ҡайҙа булды бейек дәүер? Китаптарҙа ҡалды бары. Ҡаҙалды бит йөрәгемә ватанымдың ярсыҡтары. Был яҡтарҙы юлдаш сабый саҡта тыуған тейәк күреп йәшәне. Атаһының тамыры бышман ҡыпсаҡ, Тамян ырыуынан әсәһе. Әбйәлилдә йәйҙәр бигерәк йәмле. Был йәннәткә тиңдәш ер ҡайҙа? Был бер айҙа күпме кисерештәр, түҙһен генә инде, эй, йөрәк. Яҡты күлгә ялға килгәйнелә, ауылдарҙа булды күберәк. Ял йортыңдан артыҡ, дуҫ ишең менән тирмәләрҙә иләп ултырыу. Ер сигенән ҡайта ауылдаштар, шәжәрәһен төпсөй һәрерыу. Һауыҡтыра күңел яраларын, ҡурай моңо, тылсым көй йырҙар. Бынау кейеҙҙәрҙе баҫҡан ҡулдар, шул тиклемдә оҫта булырҙар. Сәсәндәрҙе тыңла, осҡон сәскән, һәр һүҙендә ҡөҙрәт табырһың. Айырылмаһын халыҡ был илһамдан. Ҡаты булды тарих һабағы. Ил яңыра, яңы көс ярала, яҡынайы алыҫ аралар. Яңы мәктәп, яңы мәсет ҡалҡа, ҡара, илаһи бер манзара. Һәргем үҫтергәндә тик бер ағас, хәстәрләһәк йорттың нигеҙен, баҡса булыр барса төйәгебеҙ, ҡаплай алмаҫ хафа ил йөҙөн.